आई लव यू टू। अरे मैंने लव यू बोला ही नहीं। अभी तो बोला। कब? क्या बोला? सेक्स करोगे हमारे साथ? नहीं। बोला ही नहीं। क्या नहीं बोला? अरे लव यू नहीं बोला। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Follow no radio stations, I got more plays than all of these